Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, ṭonghmun harhdam tein nan um cio maw? Ka YouTube channel ihsin cibai ka lo buk, ka lo hmuak a si. Tuiṭum ah kan Lai hla nung zet kan sah ning thei lomi Hnakin timi hla reaction run tuah ding ka si ih, ka video a cem tiang in thlir dingah ka lo sawm. Hi hla hi Falam Pathian hla tampi lakah million view ngahtu umsun tla a si ih, 1 million view timi ah hin Facebook lamah tla cun million view tampi an um men thei. Asinain YouTube ah hi cun himi video ka record tiang million view nei umsun hi, hi hla lawng hi a si hrih lai ih, ka thei kim lo tla si le comment section lamah in sim uhla a link tla in kuat hram dingah ka lo dil. Cule himi Hnakin timi hla hi a rak suah pek ihsin hla nung zet a si ih, miphun dang, hnam dang tla cun hi hla hi nei hai sehla million tam zet view tu an um zo ding ka zum. Kan Chinmi sungah Tedim le Halkha lam tla cun ih an hla pawl million view tampi an um thlang. Asinain Falam hi love song hla a siseh, gospel khalah seh, million view a um lo nasa. Tuiṭum ih kan react dingmi hi Falam Pathian hla ah cun million view umsun le a hmaisa bik a si ih, love song hla ah hin Salai JH Thang ih sakmi pakhat million view a um ve. Hite pahnih lawng hi an si in ka thei ih, mipum zawng ah tla cun Falam mi le sa hi an mal lo nasa, Lairawn le Laitlang ah seh, leitlun hmun dangdang ih Falam hnahthlak zate kom cun mipum tam zet an si nain, social media lamah hin thapek awk an tlasam deuh maw a si lo le maw, ih kan thu le kan hla hi kan ngaisang lo ih, miphun dang hla, hnam dang hla le hnam dang ṭong hi kan ngaisan deuh ih kan co u pek ruangah teh a si pei maw ti tla hi i ruatter ṭheu. Ziang lam a va si khale, ih khalam kha cu kan tanta ding ih leh hnuah tikcu remcang kan nei a si le a ruh rawt in run rel le kan tum sawn ke. Tuiṭum ih kan focus mi thil dang a si ruangah kan focus mi ah kan feh ding. Cuti si le kan hla react dingmi kan vun play ding ih cutin ngai phah in ih kan duhnak zawnzawn tete ah kan pause kan cawl ding ih kan run sim ding a si. Ngai tlang uh si. A chorus a thok hlanah khatawk te kha kan run zoh ta ding ih, himi hla hi 2018 February thla ih gospel concert an neih ṭum ih an tisuahmi a si ih, a rei ngurngo thlang nasa. Hlaphuahtu hi Reverend Doctor S Ṭhaneifai a si ih, hlasaktu hi Deborah Kiki le Salai Ting Awng an si, kan theih thluhmi an si ko. Intro music a ra luh ihsi hin hlapi cang a si ti theih theih khawp in mi a hip nasa. Cule a hlathluk hrimhrim hi, hitivek hlathluk hi kan Falam hla tla cun a um lo tluk a si. Ih a hlathu pawl tla hi an ṭha zet ih cang khat hnu cang khat kan vun zoh peh vivo ding. Khakha cu intro te lawng a si lai ih intro rori hin mi a hip cia a si timi ih a hmaisa ka run langter duh. Cuti si le kan vun ngai peh ding. An sim hnakin Bawipa in duhdawt sawn, an rel hnakin Bawipa in zaangfah. Kan theihmi le kan hmuhmi hnakin in lainat, van ṭong khal in an sim, an phuang sawk lo. A chorus luh hlanah a cang khatnak hi kan zoh ding ih, a hlathu hi a ṭha lawmmam tuk ih, sermon ropi zet a si cia zo ih kan sim bet a si le cu, a thawtnak, a ṭhatnak tla kha a hlo thluh pang ke maw ti ka phang zet. Asinain malten vun bih duak duhmi ka nei ih, an sim hnakin Bawipa in duhdawt sawn, an rel hnakin Bawipa in zaangfah, kan theihmi le kan hmuhmi hnakin in lainat, van ṭong khal in a sim in a phuang cawk lo a ti. A cang khatnak ah hin Pathian ih in duhdawtnak, in zaangfahnak le in lainatnak pawl hi famkim zetin hlaphuahtu hin a khaikhawm thei ih a mak rori cu si ko. Kan ṭong a famkim zia tla hi hlaphuahtu hin a langter. Cucu zaangfahnak tlunah lainatnak a rung um bet lai ti awla. Himi te hi mi tampi cun kan ṭong ah hin zaangfahnak timi hlir lawng hi an hmang. Taktak te ti cun Mirang ṭong ah khin grace ti vek, mercy ti vek khi zaangfahnak thawn pehparmi ṭongfang dangdang khi um. Cumi ah kannih khal in zaangfahnak, lainatnak, zawnruahnak, zahngainak ti pawl khi kan nei thluh ve a si. Cumi ah kha ṭhenkhat cun zaangfahnak ti hlir lawng hin i an hmang i kan ṭong dang a ṭhaṭha pawl kha an thlauthla men a si. A poi zet. Asinain himi hla ah cun Saya Fai hin kan ṭong mawinak kha a run hailang cih kan ti ding i sual lo i a diriam nasa i a hla thu a ṭhat zet vekin a saktu pahnih Deborah Kiki le Ting Awng khal hi an thiam lawlaw si. Kan Chinmi lakah cu mituru ka timi veve an si i an awkhi hrimhrim hi a dik tuk. Salai Ting Awng hi amah taktak tla cu ka hmu hrih lo i ziangvek a si ti ka sim a si le ka sim sual pang ding i asinain Kiki hi cu i amah taktak ka hmu. A aw hi a ṭha i a mawi. Studio leng i a sak khalah studio sung vek thotho. Cutluk i hlasak thiam le aw ṭha an si i suan an um ngaingai si i a chorus kan vun ngai peh ding. Kan sualnak le palhnak zate hnakin in duhnak zaangfahnak in lainatnak a thuk in a kau sawn, a sang sawn. Sim ṭheh thei um na maw, a dah zawk um na maw, run tipi bang luang lian. Kan nunnak kan damnak ziangkim a si. A chorus hrimhrim kha a turu ho kho ngai nin theih lo ka ti rero zo kha maw? Hi hla hi cu a ṭha rori cu si ko. A chorus ah khan kan sualnak le palhnak zate hnakin in duhdawtnak, in zaangfahnak, in lainatnak a thuk in a kau sawn, a sang sawn a ti. Thinlung takin thuk zetin nangmah te fianrial tein vun ruat hman awla kan sualnak le palhnak zate hnakin a ti. Zate a ti maw? Hi pawl hmuahhmuah hnakin Pathian ih in zaangfahnak, in lainatnak hi a thuk in a kau sawn, a sang sawn a si a ti ih, hi hla hi cun thazaang tharmi a pe ringring a si. Ih a peh cu sim ṭheh thei um na maw, a tah cawk um na maw, run tipi bang luang liam a ti. Himi ṭongfang hi ṭhangthar pawl in a thei lo tla an um men thei. Sim ṭheh thei um na maw, a tah cawk um na maw timi hi Pathian ih in duhdawtnak, in zaangfahnak le in lainatnak hi a sim thluh theitu, a phuang cawktu, thil a tam tuk lawmam ih kan ti cawk lo ti vek kha maw? A sim thluh theitu zohman an um lo a tinak a si. In duhdawtnak thukzia le kauhzia hi a tah theitu an um lo a tinak a si. A ropi in a ṭha nasa a si. A cang hnihnak kan vun ngai peh ding. Dan hnakin a ṭha sawn zaangfahnak hi, thawinak hnakin ṭha sawn vel na in a. Himi zawn te hin malte in ka vung pial ta duh ih a cang hnihnak zate in kan ngai hlanah ziangha ka sim duh ti si le, dan hnakin a ṭha sawn zaangfahnak hi, thawinak hnakin a ṭha sawn vel neihnak timi fangte hi a si. Dan hnakin a ṭha sawn zaangfahnak hi timi himi catluan hi a feh dan pangai cu si lem lo. A feh dan pangai ahcun zaangfahnak hi dan hnakin a ṭha sawn ti ih feh ding khi a vung si. Hla thu ahcun khati vek ih vun ti ding kha a mawi deuh lo, a sak a rem deuh lo ruangah dan hnakin a ṭha sawn zaangfahnak hi tiin hlaphuahtu in a vun tinak a si ih, hlaphuahtu Saya Fai hi kan ṭong le kan ca cawisangtu le tisunglawitu a si tiin ka ti mai ih, hiti vekin ih catluan feh dan, a dung le hmai um dan, a vun thleng danglam thiam, linglet in a vun umter hi a mawi zet a si. Cule a thuhnihnak ih himi thawinak hnakin a ṭha sawn vel neihnak timi khal hi ih kan zoh peh lawlaw ding ih, tuihlan pawl ah khan hi hla ka ngai tinte deuh thaw in si ko. Siafa hin ziang ruangah so velneihnak timi kherkher hi a hman ke aw tiin, ka rak ruat ṭheu. A san cu velneihnak kan timi hi thuṭhimnak ah, fala pakhat kan va leng. Na mawi tuk, kan lo duh, kan lo ngaina, ka lo uar ti vekin vel kan va them. An sinak taktak a si lomi vel kan va neih khi a si. Cumi si khawh Pathian hin a taktak ah in duhdawt loin a vel men maw si in them, a vel men lawng maw kan co tiin, ka rak ruat ṭheu famte. Cucu hlaphuahtu Siafai hi sut dingin ka rak timtuah ṭheu ih remcang ka neih ve tein ka rak sut. Cule anih in i simmi cu velneihnak timi hi duhdawtnak, zaangfahnak le lainatnak khami pawl zate kom ih ra suakmi a si ih a thuk tuk tiin i sim. Ka vun ruat ih ka hmuhsuahmi cu, aw, kannih minung ṭhat lai caan te hman kan neih ual lo, kan fel dah ual lo, ṭhat lai caan rengreng nei lomi, cuti cingin Pathian in mi ṭha, mi fel in ti ih vel in vun neih timi hi cu a va lungawi um lawmmam ve timi hi ka hmusuak ih thazaang thar hi ka ngah sal ringring a si. Cutiin hinah, chorus a thuhnihnak ah kan zoh peh a si le cu Sinai tlang ah kan tlin lonak pawl a phorh lang ih asinain Calvary tlang ah cun thisen in a tuam mawi a si a ti. A thawknak lam ih, kan sim zo bang khan hi hla hi cu sermon ropi rori a si ih kan ngai peh pei. Sinai tlang ah kan tlin lonak a phorh lang ih Calvary ah thisen in in tuam mawi. Himi concert hi Lairawn Tahan ih tuahmi si in ka thei. Kan Laimi hlasak thiam tampi an tel. Music tumtu pawl khal hi kan Laimi lak ih band lar zet Three Amen pawl an si. Ih annih hi an kut tla mawi zet kan Laimi gospel hla seh, love song hla seh, kan Laimi pumhuap in Tedim, Hakha, Mizo tiin ih mi tampi an hla mawi zetzet ih rak tumsaktu an si. Ih kan hlasak thiam pawl hmunkhat te ah concert an nei khawm timi hi a sunglawi ngaingai mi khal ih in dawt zetmi a si. Kan ngai ve ding. Kan sualnak le palhnak zate hnakin in duhnak zaangfahnak in lainatnak a thuk in a kau sawn, a sang sawn. Sim ṭheh thei um na maw, a tat zawk um na maw, run tipi bang luang lian. Kan nunnak, kan damnak ziangkim a si. A cang thumnak kan luh hlanah a chorus kha kan vun ngai ding ih, a chorus voi hnihnak himi hi mipa in a vun sah zawng ah khan bar an kai ih, ka sim rero zo bangin hlasaktu hi an pahnih in an thiam veve. A hla hrimhrim hi a thluk a mawi, a kifeh dan khal a mawi, a hla key khal hi a sang nguingau zet ih, an mai sakmi original key rori tla hi cun zaran hrangah sak har zet ko ding ih, an thiam lawlaw si. Cang thumnak kan vun ngai peh pei. Felnak dan cun Eden hmuan in in dawt, zaangfahnak cun in hawh in ko sal. Nuntak lomi sual le bawlhhlawh pawl hrangah cun kan suan ding neih sun cu a zaangfahnak. Himi ah a cang thumnak ah cun thupek thlun lonak le fel lonak ruangah Eden hmuan ihsin Pathian in in dawi. Asinain amah Pathian lala in a zaangfahnak in in hawl ih in ko sal thotho. Cumi misual thulung lo dan pahbaltu cu that cimit men loin a zaangfahnak thawn in hawl ih Calvary thing cross ah in tlen sal a si. Cu kannih misual a zaangfahnak ruangih nung men hin suan ding dang kan nei lo ih suan ding kan neih sun cu cuih Pathian zaangfahnak lawng hi si. Hitivek hla sunglawi le hla maksak kan neih hi kei ka uang aw ngaingai si. Hlaphuahtu Reverend Doctor S. Thanei Fai seh, hlasaktu Deborah Kiki le Salai Ting Awng par khalah ka lung a awi zet a si. An zaten Pathian in a hmin sunlawinak ah hmang peh vivo hram seh. Kan sualnak le palhnak zate hnakin in duhnak zaangfahnak in lainatnak a thuk in a kau sawn. Tuiṭum Chin Gospel hla reaction ka tuahmi cu hi hmuah in ka cemter hrih ding ih, lehhnu lamah hla dang tla react tuah thei vivo ka tum, in thlir cio dingah ka lo sawm a si. Nan zate parah ka lungawi, Pathian in lo thluasuah cio hram seh. Bawlhhlawh pawl hrangah cun kan suan ding neih sun cu a zaangfahnak, kan sualnak le palhnak zate hnakin in duhnak zaangfahnak in lainatnak a thuk in a kau sawn, a sang sawn. Sim ṭheh thei um na maw, a ta cawk um na maw, run tipi bang luang liam, kan nunnak kan damnak ziangkim a si. Kan nunnak kan damnak ziangkim a si.